Jancho. Welcome, welcome po sa mga bagong pasok sa Bigo Live. Yumi, hello Yumi. Shomi, hello, thank you Shomi sa papuso. Thank you sa pa-heart. Bugso Neo, thank you for joining. Player for real, hello player for real. GRP Moto, hello GRP Moto, welcome po sa live. Mia, hello Mia. Boss Nia. Welcome po sa mga bago, sa mga mga pumapasok mo. Bagsakan mo naman ako, guys. Xiaomi. Wow, thank you, Xiaomi. Thank you, Bullet21. I want a problem. Why naman you want a problem? Thank you for joining my live. You want a problem. I don't want a problem. Hindi ko mabasa yung ano niya. Asan na ba yung kausap ko dito kanina? Nawala bigla. Arklin, thank you for joining. Kat Evan, thank you for joining. ID number, hi, hello. Hello, ID number, Master HJ. Hello, Master HJ. Thank you for joining my live. San, hey San. Heart, 13 na lang. Kasi walang ibang ano. Thank you for joining my live. Thank you for joining my live, everyone. You know what, guys? Magpaano naman kayo? Bagsakan nyo naman ako, guys. Sobrang nakakaano naman kayo. Hindi na ako binabagsakan. Please, guys. Give me a beans, please. Hello? Ano? American. Hello, American. King. Hello, King Star. King Star kung natawag ko sa visitor. Hello, visitor 8414. Thank you for joining my live. Dambi. Hello, Dambi. Thank you for joining my live. Francis Musa. Hello, Francis Musa. Hi. Hello, Francis Musa. Taga saan ka? Taga Davao po. Taga Davao po ako. Basta Davao area. Downtown area lang din po. Saan sa Davao? Basta Davao area po. Wala po akong ano. Wala po kaming kapitbahay dito na nagbibigo eh. Malayo din po kapitbahay ko dito. Isang compound kasi lang kami dito. One family lang. Shosha, hello. Thank you sa pa-heart. Friends Musa, meet tayo minsan. May I speak to you please? Sure. Go ahead. Ay, akala ko ano yung ibang live. Apple, hello Apple. Ilang taon ka na? 26 na po ako. I'm 26 years old. Change ko na lang itong ano. Sakit sa mata. Do you want to speak with me?
friends mo sa ID number. Hello, thank you for joining my live. Alam mo, please. Sana next time, makaano. Gusto kong ano, yung kumakanta-kanta lang dito sa live. Hello, friends mo sa thank you. Ay, ano to? Mali pala nabasa ko. Sorry. Dapat kasi nag-eyeglass ako, guys. Pero, ngayon hindi kasi ako dito. Michael Negi, hello. Thank you for joining my live. And Sensky. Hello po. Thank you for joining my live. Guys, magbagsak naman kayo. Patambay-tambay lang kayo. Di naman kayo nagbibigay eh. Please. Please, paano ba magmakawa dito? Guys, please give me a beans. Nico. Hello, Nico. Thank you for joining my live. Ano totoong name mo po? Secret. Joshi. Hello, Joshi. Thank you for joining my live.